Gua tɛt malɛ. Malɛ yɛn diaal, yɛn nɛy ti dɔ̱ŋ bia message mɔ jiɛn tɛmɛ mɔ. Mani nɛy ti kɔ̱kiɛn. Thaban ni wä run, mani pan. Biɛt a mäth mëë dan la go̱r wä dee ruac kɛ kui̱ ruac cä gɔ̱r ɣɔn mɔ wä Nuäär a kɛl. Tɛk ruac mi dee bɛ lat kɛ kui̱dɛ. But ni pan ca pen. A kui̱ nɛn kɔn dɔ̱ŋ cia liŋ i̱ ca näk. Ɣän tɛkɛ rien mi bä la̱r jɛ gar kɔn. Ŋa̱c jɛ ɣöö ram mi ciek a wäl nyääk kɛnɛ ma bä dhɔl thilɛ kɛ. I know ɣöö tekɛ Facebook ni, lakin I don't know mi ŋäc kɛn ɣöö bikɛ wä kä Facebook. But ŋa̱c jɛ ɣöö tekɛ nɛɛkiɛn ti dɔ̱ŋ la cup kä Facebook ni. Ruac ma bä la̱r kɛ ma bä dhɔl kɛn wäl nyääk. Yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn. Dɔɔ cia liŋ pan ɣöö tɛkɛ nɛy ti ŋuan ni ca nä. Ɛ Jäpɛ, pan Jäpɛ cɛ nɛ kɔn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛn nä. Dhɔr mi cɔal i̱ Wun But, gua̱c ɛ i̱ Bar Mac. Lia̱a̱ mɔ cɛ di̱t thuk duël i̱ da̱ŋ rɛw. Cɛ di̱t kä nɛy ti kɔn in kula ji̱ wei tin te kä Bar Mac. La ciɛ man nan ni gaat Ki̱i̱r. Diɛw yɛ ci kɛn nɛy ti cɔk kɛ ŋuan ca kɛ lɔs ɛ kɛn. Lakin kui̱n di̱i̱t yɛn cɛ pɛn kä ciënda rɛy lɔɔkä. Ciɛ man wur mi cɔal wäl nyääk. Nɛy cɔali ciɛn da̱k ɛ tɔ̱, ciɛ man nyuani, ciɛ yio̱l da̱k, kɛn gaat kuɔɔk. Diɛw jɛ pan ci kän nɛy ti cuɔp kɛ wäl bäkɛl ti ci li̱w kä kɛ. Ala pua̱ny wuni ti cuɔp kɛ wäl bäkɛl. Cikɛ li̱w pan. Kä ciɛ man wäl nyääk. Pan ca dhɔr ɛmɔ ca ben pɛy ɛ Jäpɛ. Lakin mɛn kualɛ go̱o̱ri wä bä la̱r wäl nyääk. Kɛn ma bo̱o̱th dhɔl kɛ nɛy diaal kɔn jäl kɛ kɛɛl rɛy lɔɔkä. Ŋa̱c jɛ ɣöö wäl nyääk cɛ ruacdɛ nɛmɛ cɛ bi liŋ. Ba dɔ̱ŋ tɛk ram mi te yiey mi jäl kɛɛl kɛ kɛ kɛn a wäl nyääk ni kɛn ma bo̱o̱th dhɔl. Mi bi ruac mɛ dɔ̱ŋ bi ɛ wä liŋ kɛ gar diaal kɔn in kɛn cual rɔɔdiɛn ji̱ kumɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn direct consequences kä kum min cɔl yɛn ɛ kumɛ min kuɛlɛ support. Kɛ ɣöö ruac ɛ ca lat pan ɛ wur cɔal i̱ Duɔl ɛ te kä Khartoum dɔ̱ŋ cia video dɛ message dɛ cia liŋ yɛn diaal yɛn Nuääri. Wur cɔal i̱ Ga̱a̱c Duɔl, I mean. Ga̱a̱c Duɔl Kiɛɛr tɛk kä Khartoum. Ram mi kɛl kä nɛy tëë kɔn tëë ca ciöt Nuäär ɛ kɛl ca kam nhial ni. Jɛ ram ɛ ya kuany la kuäär Nuäär ɛ kɛl kä Sudan. Mëë dan ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ word Nuäär ɛ kɛl i̱ dɔ̱ŋ i̱ cɛ liŋ. But kä ruacdɛ mëë cia liŋ pan cɛ jɔɔc ɣöö word Nuäär ɛ kɛl kenɛ liŋ. Kä jɛn ɛ kuël ɛ lat pan ɛ ɣöö Murle ba kä kɔn jakä ba na kɔn a tɛk. I̱ yɔɔp i̱ ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wäl nyääk bi kulɛ move, bi kulɛ wä kä Köpɛ. Exactly jɛn inan ci tuɔɔk. Exactly ci Murle pan cikɛ wä. Ca nɛ kɔn ca kɛ wä Dua̱c Mac, ca kɛ wä ni kä Wun But, kä Bar Mac. Kɛ ɣöö bi Wäl Nyääk bɛ kulɛ move to Akööbɛ. Kɛnɛ Mabo̱o̱th Dhɔl. But sadly kɛ ɣöö ram mi ciek kɛ Wäl Nyääk kɛnɛ Mabo̱o̱th Dhɔl. Ɛ kɛn i̱ nyieni kɛn kɛ Riek Machar. Nakɛ community i̱ dɔ̱ŋ i̱ nyieni kɛn kɛ Riek Machar. Jɛn ɛn tämɛ kɛn i̱ da̱ŋ wäl bäkɛl, wuni da̱ŋ wäl bäkɛl. Kɛ cië man i̱ Wäl Nyääk cäŋ ni luaak mi dɔ̱diɛn. Cië man i̱ Wäl Nyääk kɛn gaat kuɔɔk. Nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl ɛ Wäl Nyääk ɣän. Baŋä moc kɛ dey, baŋä moc kɛ mäc. Bia Murle, bia moc kɛ mäc, yɛn ja̱a̱ŋ. Bɛ kulɛ wä, bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ wä nä. Bɛ kulɛ wä, bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ la busy i̱ gal i̱ dɔ̱ŋ i̱. Bi ku la busy kɛ Murle mëë latkɛ. Pan ɛ cia liŋ yɛn diaal yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ Ga̱a̱c Duɔl Kiɛɛr. Ɛ kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ kɛn gaat kɔn. Sadly. Lakin ci kɛn consequences. Ɛ ɣöö liɛɛl yuk kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ɛ ɣöö ɛ direct to mi lät kɛn kɛ ci kɛn understand. Tämɛ Wäl Nyääk plan ɛ lätdɛ pan. Duŋni ram mi tëë ca̱r. Kuɔ Wäl Nyääk kualɛ pa̱ny nööŋ ni pan jɛn wanɛ mɛ mëë ca Kööbɛ kööp. Ca luɔc jɔw. Ca luɔc kä wa̱a̱t. I̱ kɛ tëëkɛ Kööbɛ mi ba wä luɔc thi̱n ɛ kɛn. But now a Wäl Nyääk duŋni ram mi tëë ca̱r. Wuni da̱ŋ wäl bäkɛl kä thok duëëliɛn. Tëë ci li̱w pan. Derɛ ŋa̱c ɣöö nɛy ti. Plan ɣɔ̱kiɛn diaal i̱ kɔn ya naŋ tin kual rɔm gaat koc jɛn cieŋ i̱ ya waŋ kɛn. Derɛ ŋa̱c nɛmɛ consequences kɛ ɛ duundɛ. But kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ya bööni mi̱eth nhiam. Te mi ba wä bɛl Riek Machar in te ni ɣä thiec ji̱n. I̱ gal mi na̱k Riek Machar mi na̱k kɛ nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl thok duëël kɛl. Kä gaat ro̱o̱t, kä gaat ro̱o̱t kuɔɔk. Tin bɛ thi̱n ɛ Wäl Nyääk bɛ wä blame ni Riek Machar mi an ɣä thiec ji̱n. An ɔm dee ku la tëk i̱diɛn ɛn gaar wec gua̱a̱r. Ci yɛn nɛy ti kɔn te kä kumɛ. Ku la yɛn a cɔl kumɛ kɔn a kɛ lun ŋäcnɛ yɛn nɛy ti kɔn kuɛl guɔ̱r kɔr ja̱a̱ni. Ɛn ɛmɔ tämɛ wä jɛn consequences kä ti kɔn lät yɛn kɛ. Dɔ̱ŋ ci yɛn a ŋäc kɛ ɣöö cä bi la̱r yɛ mi ŋot i̱ guri ja̱a̱ŋ. Ɛ ŋot i̱ guri ja̱a̱ŋ. Ku Nuɔ̱ɔ̱ri ku lɛ li̱w ɛ jiäk inɛ. Mi ti̱i̱ kɛ car dɔ̱ der yɛ cu car ni mi. Mi ŋuɔ̱t ɛ kiriɛ ni car ɛ jɛn ɣöö cäŋ näk nɛy ro̱o̱d a ruac ŋa̱c jɛ ɣöö ba la la̱r kɛ yɛ. Ku ɣöö run ɛ kɛl. Ɛ dɔ̱ŋ bɛ wä teni kɛ gua̱a̱th mi banɛ röm thi̱n kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛmɛ jɛn ɛ kuɔl a lar ɣöö gari. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Ci dhɔran yɛ dee cu jiäk inɛ. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Cia ci gari ben tiɛw. Wä Lɔw kɛ lia̱a̱ kɛnɛ ji̱ käny kɛ ji̱ Pangak ca ŋuɛn min cuil ca dee luɔr kɛ luɔr ɛ pan. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Dee kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö kɛn gaat gɛɛkä. Ɛ di̱t nööc gɛɛkä. Ɛ ciöl gɛɛkä. Ɛ ŋa gɛɛkä. Dee kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö bäkɛ raar kä lap kɛɛl. But a walɛ yɛ kulɛ jɔɔc ɣöö kɛ ɣöö ca la̱th ni mi̱eth nhiam. Guic tha̱a̱ŋ nath ɛ ɣöö ɣän mi cä mi̱th cäŋ lɛ tha̱a̱ŋ nath lɛ li̱w a lɔ̱ŋ a thɛɛk mi camä di̱t ni jɛ. Mi gɛɛr wec. Mat ɛn ɛmɛ buar. A buar kä gua̱ndɔɔŋnikɔn. Tëë kɔn tëë kua dhɔn Nuäärä kualɛ jakä ɣöö bɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ nan tekɛ jɛ walɛ. Tëë ca dhɔn Nuäärä ca biöl. Ni kä jiɛɛndiɛn ni kä Bentiu. Ni kä jiɛɛndiɛn ni kä Egypt. Tëë ya dhɔn Nuäärä tëë ya biöl. Ɣöö ca dhɔr Nuääri dee bi yuɔr piny inɛ kɛ kuän. Kɛnɛ nyi̱r. Nyi̱i̱ naar ɛ baaŋ. Nakɛ cieŋ kɛ duŋ wurɛ kɛl mi yuar Riek Machar. Kɛ ɣöö cia nɛn kä ruac ɛ ruac kɛ mɛ bo̱o̱th dhɔl. Ɛ jɛn ya waŋ ni Laŋken. Laŋken mëëdan ɛ ɣöö bɛ kän ken ɛ waŋ. Nikɛ ko̱ 2013. Ɛ jɛn mɛ bo̱o̱th dhɔl ɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ gaŋ jɛn i̱. But sadly, ɛ jɛn mɛ bo̱o̱th dhɔl, the same mɛ bo̱o̱th dhɔl ɛ gaŋ Laŋken. Jɛn ca Laŋken ya bi waŋ kɛ ciötdɛ. Jɛn ɛn ɛn jɛn i̱ ruac ruac ɛ dan ɛ cäŋ i̱. I̱ tɔɔk ɣöö i̱ tɛkɛ lɔw. Ti bɛ juɔcni ɛ ben tiw i̱ tɛ Riek Machar bɛ bi juɔc rɛy lɔɔkä kä bäny Riek Machar kä Jubɛ kä sijin kä jɛn i̱ tɛ Riek Machar bɛ bi juɔc rɛy lɔɔkä i̱ bɛ juɔcni ɛ ben tiw. Nɛy tɔ tekɛ car puc. Ɛ jɛn ya lät ɛ wä nyääk. Wä nyääk jakä yɛ pan ɛ jɛ mɛ ya köp ɛ köp i̱ lo̱cni ɛ köp i̱ lo̱cni kä ŋa̱t ɛn. Lo̱cni rɛy lɔɔkä. I̱ tɛ Riek Machar bi wä juɔc kä köpɛ. Kualɛ kuɔt kɛ Riek Nhial kä wä kä Jubɛ. Tämɛ jɛ nɔn ci jiäni mɛ jakä jɛ. Cɛ bi resolve kä wä ciɛ mani da̱ŋ wäl bäkɛl wuni da̱ŋ wäl bäkɛl. Thuɔ̱k duël kɛl a wäl nyääk. Kuɔ cɛ na juɔc dhɔriɛn. Kä muɔ̱t tɔt cɛ na juɔc dɔɔr. Tämɛ ci gaat cikɛ ben a vulnerable. Kɛnɛ nak ni kɛ yiëë rɛc pan. Kɛnɛ dhol ka jiö tëë kuakä lɛ bi nyuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ciöt wäl nyääk. Kɛnɛ mɛ bo̱o̱th dhɔl. Kä ba bi lem ni Riek Machar mi te ni ɣä thiec ji̱n ɣä Jubɛ. An ɣä derɛ ku la tëk i̱diɛn ɛn gaar wec guäär. Riek Machar jan ɣä thiec ji̱n ɣä Jubɛ. Bi na jiɛn kä Jubɛ ba̱ny kɛ yɛ piny kä Jubɛ i̱ tɛ Riek Machar mi ba juɔc rɛy lɔɔkä rɛy ji̱ keny. Kä Pangak kä ba̱ny kɛ yɛ piny kä Jubɛ. Nɛy tɔ tëk wi̱diɛn. Human being kɔn wa Kuoth raan ca jɛ kɛ ce̱t Kuɔth. Wa kɔn ca kɔn ca ci Kuoth cɛ kɔn ca ce̱t kɛ ce̱tdɛ. Kɛ nɛy ti kɔn ɛ Kuoth ɛ ku kɔn ɛ ca kɛ ce̱tdɛ. Kɛ nɛy ti lät kɛ ti ri kuɔl ɛ ce̱t mi tekɛ thi̱n ɛn kiɛ cikɛ te thi̱n. Mi dee ram mi ci mɛ bo̱o̱th dhɔl kuɛ nyuur kɛ wäär inan ca ku gɛ̈ɛ̈l lɔ wëë li̱w. Ci gaat diaal yakä juɔc dɔɔr ɛ kɛn. Kɛnɛ wäl nyiee kɛ gɛr kɛ to̱l ciɛ. Kɛ tɔ̱nɛ gaat ji̱ bi la wee muɔ̱ny rɔɔdɛ yɛ ri lɔcdɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p Laŋken inɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kööbä. Jɛn ɣän yɛ bi kiɛ piny pan dhɔr yɔal i̱ bar mac. I̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p wur mi cua Riek Machar mɛ kä thiec ji̱n kä Jubɛ. Mɔ kɛ wuni pi̱cä. Ɛŋu la ba̱ny kɛ Riek Machar piny kä Jubɛ? Ba bi go̱o̱r gaat. Gaat rɛ̈ɛ̈ni ti ca cie manikiɛn thuuc ja̱a̱ŋ. Ba kulɛ bi juɔc dɔɔr ciëëni mɔ kɛ wuni pi̱cä. Tämɛ bakɛ lɛt bɛ nyɔk juc dho̱rikiɛn. Bi kua wa vulnerable dɔɔr. Moc ja̱ŋ rɔ thi̱n, moc jäpɛ rɔ thi̱n. Ci tëë diaal ɛ nyir diaal ɛ a bä kap män diaal ɛ a bä kap ɛ ja̱a̱ŋ. Ŋut ɛ ba̱ny ɛ ni ɛ kɛ wan yɛn gua̱nan ca ja̱ŋ thiec mɛ pɛy yɛn nyir nuɔ̱ɔ̱rä mɛ i̱ ŋu. Ci dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä ca vulnerable. Lar kuël a tëk mi te di̱n ɛmɔ wec guäär. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn, mi cia liŋ wee anɛ kɔn yakä thup pan, jepɛ. Thok duël ëë cɛ pɛn thi̱n. Ci mi dɔ̱ŋ pay ben ɛ kɛn thok duël i̱ da̱rɛ. Ɛ thok duël cie man i̱ wäl nyääk te kä wa̱a̱dɔ. Mɔ jɛn i̱ tɛ̈ Riek Machar bɛ bi juɔc rɛy lɔɔkä mɔ. Nɛ kiɛn te yɛ kulɛ juɔc kä muɔ̱t tɔt. Ɛ kɛn ɛ ci bi li̱w pan. Kɛnɛ gaa jiöw tëë kɔn ëë ca kulɛ bi jiëŋ gua̱nan la ciɛ läŋ. Kuɛ cär mi cä liŋ nɛy da̱ŋ ŋuan kɛ ciɛ läŋ. Rɛy nɛɛni diaal ëë ci li̱w pan. Kar wec nuäärä. Ram mi la guic jɛ wee duŋ jiäŋ ɛnɛ mɛ kui̱ yɛ. Ɛ jɛn bɛ kɔn thuk lɛm lɛm inɔ. Mi wanɛ wä lat ni ɣöö i̱ tɛkɛ kum mi nyieeny kɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn ɛ cia liŋ. Kä Ga̱a̱c Duɔl Kiɛɛr. Cɛ lar kɔn clearly ɛ pan la tɛn nɛy ti nɛɛni. Kä yɛn dhɔl min kuäl a lueek yɛ. Word cual i̱ lukɛ ɣän lo̱o̱ jɛ lo̱o̱ mi jiääk. But pan cä yɛ jiö määth. Gaari yɛn wuni raan gua̱n tɛɛr mi cɛ i̱ jiö cɛ i̱ nöŋ läär. Cu cua yäkni. Tämɛ min ci bɛc kä yɛn dhɔl Nuääri diaal ri̱wdun ti kɔn a tekɛ social media ni. La yua yuɔr rɔɔdu kä Facebook du mi naan. I̱ ɣän i̱ bä ŋa̱a̱ luee, i̱ ɣän i̱ bä ŋa̱a̱ luee. La cua yuɔr rɔɔdu thi̱n mi tɛk information a ɛ kac i̱ wä lɔɔrä i̱ kɔn Nuäär i̱ bum nɛy yɛn a ŋa. Ma ji̱ raan mi cɛ i̱ nöŋ information. Kä gua̱n tɛɛru li̱pɛ liŋɛ. Tämɛ min ci Nuäär ruac päl kɛ jɛ. Except kɔn a Galuŋ ti ci nɛ yuɔr jɔɔdan kueth. A kɛn ti ci rɛ yɛ nyinkun kɔn. Mi a wee lat kɛ ruac mi thuɔ̱k bi cäŋ a gat mi duŋ tiit. Bɛ rɔɔdɛ wä yuɔr kä social media ɣän lueek Galuk, lueek Galuk, lueek Galuk yɛn a ŋa. Wec mi ci na ruac thi̱n derɛ a wec. A tɛth dhɔl nyin tiɛɛni yɛ wä nɛn kɛnɛ nyier nyin tiɛɛni ti jilɛ tɛw tɛw ni kä social media. La luk ni mɔ ca lar a Galuk ɣä brother Galuk ɣä lueek ji̱ lueek ɣä kɛ ŋu. A wec ci na ruac thi̱n. Mɛ nakä kɛ jɛn kulɛ guɔ. Ci guɔ ni wä bi na ruac. Mi tɛɛ mi jiääk mi ca lar ram mi kɛl mi te rɛydan ba jiök mi ci lar rɛy duer. Ko jɛn mi naar kulɛ luee. Mi tɛɛ mi jiääk mi ca lat ɛ gua̱n tɛɛr ba ŋa̱c banɛ thɛm ni wä kɛl ɛ wä gua̱n tɛɛr tɛɛ mi jiääk mi yɛ lɛl. Bia yɛ wä riŋ kä social media. Ɣä ɣän luee Galuk ɣä Galuk di yɛ luee kɛ ɣöö di. Bi na ruac i̱di min ca pär ruac i̱ Nuääri. Kɛ ɣöö bi na rɔ la thuɔ̱k. Ciɛ wäl nyieek ruac kɛ ciöt ɛmɛ ci na wä nä. Kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Thilɛ ram mi kä yɛn Nuääri diaal. Thilɛ ram mi thieekä kɛ more than me. Ma bo̱o̱th dhɔl mɛ jälɛ dɔɔr. Ɛn ram mi ŋäcɛ. Thilɛ ram mi cä lät kä ŋuak more than ma bo̱o̱th dhɔl. Lakin mɛ cɛ bɛ pär ruëëc te mɛ cɛ wä kä ja̱ŋ bä larɛ. Ɣöö te ma li̱w kɛ lɔ wee duunɛ. Wäl nyieek mɛ tɛkɛ Makal. Mi yɛ wä jiɛn kä America wanɛ la wä jiɛn dhɔrɛ närä. Tämɛ mɛ ca jɛ ram mi nani ci rɔ loc kä wä bɛ Nuääri bɛ kɛ nä. Ciɛ nɛy dee nak kɛ pan kɛ ciɛ ma dɔɔn wɛn diaal. Jɛn gua̱a̱p bä mathin. Bä lar ca wäl nyieek ca bi luee i̱ kɛ wen nɛ tɛɛr amia maar kɛ jɛn. Ci jɛn i̱ kɔn la wiarä yuɔr kä social media. Ci raan ŋäc ɛ gua̱a̱k ɣöö ci pan mɛ yɛ ruac kui̱ gar yual i̱ wi̱c yuɔr lul. Tɛn i̱ la wiarä yuɔr kä media. Galuk i̱ luee ji̱, Galuk i̱ luee ji̱n ŋu. Ɛ ji̱n ŋa? Ci na ruac wi̱i̱. Kɔn ɛ wi̱c yuɔl. Bi nɛ wä ja̱l kɛl run kuɔ̱m mi lät nɛ ɛ kɛl. Lakin mi tɛ duer mi ɛ duer cu na jiö. I̱ kam da ja̱ŋ thilɛ maley. Bi dhɔl nyin tiɛni ba rɔw yɔr media. I̱ lueek Galuk, i̱ lueek Galuk. Ɛ ji̱n ŋa? Lueek kɛ wee bi na ci na bi ruac wi̱i̱. Kulɛ go̱ri wee banɛ la banɛ bi rual kɔ imagine mi cä ruac ni kun ɛ kɔn mi ɛ kulɛ loc. Ɛ yɛ ciötdu kulɛ mention bi wee bi duuni kɔn ko̱r. Jɛn kual nɔɔl ja̱ŋ ɛnɔ. Ciɛ wee kun ɛ yɛ la buɔy. Ram mi ci na nöör pan ɛ nöör ni wäl nyääk. Kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl ɛ kualɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ni kɛ day one. Ni mëë ca na nöör ni mëë yakɛ la̱r kä thiec ji̱n kɛnɛ gɛr wec duel. Ɛ tɛkɛ Facebook mi kɔn create i̱ ba nikɛ 2011 kɛ kui̱diɛn ma kɛ Gatwec mɛ yakul bi jaak commissioner kä Nasir. Gatwec Juak. Mɛ yakɛ yiɛn ni kɛ Gatwec Duel. Nɛmɛ näk rɔɔdɛ cieŋ, ɛ cieŋ kä kɔn. Gua̱n wee banɛ la̱r kɛ, gua̱n wee banɛ la̱r rɔ. Ci yɛn nɛy ti kɔn la mar in kä social media, i̱ lueek ɣä ŋa, wuni lueek rɔɔdun. Na mi la ruac kɛ wi̱i̱ yɛ, gua̱n ruac. Mi tëë mi a dui̱r, ɛ dɔk. Banɛ la̱r dɔk, dɔk cia dui̱r ya dui̱r. Mi tëë dui̱r mi ya dui̱r Lɔw, ba la̱r kɛ Lɔw cia dui̱r ya dui̱r. Mi tëë dui̱r mi ya dui̱r Bul, ba Bul jiö Bul, cia dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ya destroy. Mi tëë duer mi ya duer thok duer cieŋa. Banɛ kɛ jiö mi cia duer mi cia lɛl ɛ duer. Ɛ jɛn bi dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kulɛ tek. Kä yɛn dhɔl ɛ kɔn ɛ jiay rɔ̱dun. Ma guiyni mi bi dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä bi ɛ jakä gɔaa. Cu cua käp ni riet kam ni na i̱ käp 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 käp. Wec la na ruac thi̱n ni. Nɛy di nak kɛ dhɔran ɛ wal ɛmɛ. Kɛ kɛ nɛy di la gaŋ kɛ dhɔran. Ɛŋu canɛ rɔ thiec ɔ? Ma bo̱o̱th dhɔl ɛ wee bi Laŋken bɛ ken ɛ ca bi Laŋken ca bi waŋ. Ni mëë kua tuk kuäär kua tok. Ɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ma bɛ U-turn bi lat ɛ wal ɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl bi cieŋ bi waŋ kɛ jɛ mɔ leŋ ŋu. Ŋu canɛ rɔ thiec ni mɔ. Yɛn dhɔl nyin tiɛn ni kɔn bi cu wä riŋ ni yɛn. Ɛ jɛn kuëëth ɛnɔ, ɛ jɛn kuëëth ɛnɔ. Pär ruac latdä ruac mi ciek. Ŋa̱c jɛ wä ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛnɛ wur mi cual a wäl nyääk. Ŋa̱c jɛ ca ruac ni mɛ ca bi lim. But ba liŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Wec Lɔɔkä mɛ kui̱c yɛn a destroy yɛ. Ciɛ ji̱n wäl nyääk. Nɛy dee ya wänä pan. Ciɛ ŋuuri. Kä ciɛ ma dɔɔn ɛn Galuk. Te ya thuu pan ɛ jepɛ. Na̱k kɛ ciötdu ɛ ji̱ responsible. Yɛn ɛmɔ bo̱o̱th dhɔl. Kuɔ cia jepɛ cia jiö ber kɔn ni na wänä. Kuɔ bi nɛy kulɛ wä. Kuɔ ruac mɔ ca lat. Ca lat pan. Ɛ Ga̱a̱c Dol mi mɔ raandun ɛ supporter run. Ga̱a̱c Dol te Kartum exactly mëë cɛ lat pan cɛ lar ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba Lɔw ba kɔn wi̱i̱ yɔ̱t mac jɛ jepɛ. Bi ma bo̱o̱r bɛ kulɛ lɔ jiɛɛn. Kä waat kɛnɛ wäl nyääk kɛ ɣöö bi kulɛ wä kä köpɛ. Jɛn ɛ ci tuɔɔk pan. Ɛ jɛn exactly mi ci wä tuɔɔk. Ca ciɛ mo̱o̱r ya yonä. Ji̱n wäl nyääk. Kuɔ̱ŋ gat Lɔɔkä mëë dee nä. A kuanä kä köpɛ. A kuanä kä wun buut gua̱a̱c ca kä wä nä thi̱n ɔ. Ŋäc yɛ wä wanä ni ɛn gat Lɔɔkä. Kuɛ ja̱a̱ŋ kuɛ kɛ lɛ gaŋ. Kuɛ ja̱a̱ŋ kuɛ kɛ lɛ gaŋ. A ɣöö ja̱a̱ŋ cia rɔ kulɛ bi la̱th a la thi̱i̱k. Kuɛ ja̱a̱ŋ kuɛ kɛ lɛ gaŋ. Kɛ riɛm ciɛ muɔɔrikun. Cia rɔ kulɛ bi la̱th dup a la thi̱i̱k ciɛ mɔ ca yɛ ku yuɔr piny ca yɛ ku yuɔr rɛy Lɔɔkä Tondor. Rɛy ko̱o̱dä thilɛ yɛ thurbil, thurbil in jiäl kɛ yɛ ti wakä thar yɛn i̱ tet liŋ nɛy kɛ. Ca yɛ ku bi jiä. Ci ri mi jiä la wa yɛ wi̱i̱ kacni. Yɛn wuni Lɔɔkä di buɔ̱m buɔ̱m. Wi̱c ciɛ rut kuɔɔk naan ciɛ ji̱n wäl nyääk. Piɛth thi̱n mɛ ŋa̱c jɛ ni mɛ kuaŋä dap män tämɛ. Tɛm mi guur kɛ raan. Ɛn da̱a̱ tɔt kɛ li̱w ɛ duunu. Ma bo̱o̱th dhɔl ɛn ka bal diaal kɛ nɛɛkɛ. Mi kuɛl ɛ dee ni cieŋ ɛ lɛŋu. Ɛ duur yio̱w ma ca̱r mi tekä thi̱n ji̱n kä Jubɛ. Ma kuul ɛ li̱w ŋa̱a̱t ɛ tämɛ tɛ ga̱a̱r yio̱w ma ca̱r ɛ li̱w. Tɛ ga̱a̱r yio̱w ma ca̱r ɛ li̱w. Ci li̱w ni gaa Lɔɔkä. Ku la wee yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri, nɛmɛ bɛ thuɔɔ. A cuŋni kɔn ɛ bum. Mɛ la jiɔ yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ɛ cäŋ mɔ ca tɛ dhɔl nyin tiɛɛni. Kuɔ̱m mi bec kä kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tɛ mi gɔaa mi ca kulɛ dee wee la̱t kɛ. Mëë ɣän lar jɛ wee Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Cuɛ la wä te dhɔl ti nyin tiɛni te kä Gambɛlɛ. Ti ca wä bo̱o̱th ɛ wur cual i̱ Gatwec Thuat. Gatwec Thuat ŋäc yɛn ɛ. Ɛnɔ. Mɛ biɛt ɛmɛ kɛ duŋ Nuäär ɛ kɛl la thiec ɣöö na Galuk ɛŋu Nuäär ɛ kɛl jaani. Ɛn bɛ lo̱kä. Tɛ dhɔl nyin tiɛni ya rɔw yuɔth thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ ni ɣöö i̱ dɔ̱ŋ ba kɔn ji̱n kuän. Cuɔ kulɛ dee go̱o̱ri dee ciötdä wä ŋa̱r ŋa̱r kɛ duŋ Nuäär ɛ kɛl. Ca ro̱diɛn wä lɛl yakä bo̱o̱th ɛ wun cual i̱ Gatwec Thuat, Gatwec Thuat kuec jɛ ni wän. Ram mi kɛl kä gar kɔn kä gar Nathir. Bi rɔ wä yuɔth thi̱n ɛ wanɛ wä Gambɛlɛ. Tekɛ rial kä mäni document ni. Ti ya go̱o̱r ni kɛ thok buny. Ca go̱o̱r ni kɛ thok jɛ-lamni ni Nuäär ɛ kɛl ala wä full organization. Ca rɔ wä yuɔth thi̱n ŋa̱ckɛ ni wä dɔ̱ŋ tɛm ba yu cam thi̱n kɛ puɔ̱ny warɛgakni. Mëë ca warɛgakni ti yɛ rial kä. Mëë yakɛ wä nɛn ɛ kɛn. Te yakɛ wä tɔ̱w duëli kɛn. Kä mëë göörä mëëdan a ɣöö gari wuni Nuäär ɛ kɛl. Tɛkɛ mi gɔaa mi lät ɛ kä kɔn. Word puɔ̱nydɛ ɛ doctrine kä yɛn nɛy ti kɔn cia duel gɔ̱rä. Psychology word ɛmɛ ɛ jɛn ɛ lät kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Word mi cualɛ Nuäär ɛ kɛl, no̱o̱ŋ ɛ Nuäär ɛ kɛl. Ciɛ di̱t ni ɣöö i̱ organization bi na i̱ ɣöö mi thi̱n. No. Ɛ philosophy bia nyit mɔ te jɔɔdɛ mɔ. Ɛ jɛn ɛ lar jɛ ɣöö duŋ mi Nuäär ɛ kɛl ci gaat Nathir yikɛ dee li̱w kɛn rɔɔdiɛn. Ciɛn tämɛ mɔ ca liŋ ɛ kɛn ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl ɔ. Li̱w ɛ kɛl ɛn tämɛ. Ciɛ mɛ li̱w ɛ kɛl pan. Pan kɛ gaat Ciɛ Läŋ kɛnɛ gaat Lɔɔkä tëë li̱w kɛɛl. Kɛ ɣöö tämɛ a riet kä ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ɛ jɛn no̱o̱ŋ ɛ kɛɛl. Ciɛ mɛ li̱w ɛ kɛɛl pan. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱rä ɣöö mi tëënɛ tëënɛ kɛɛl. Mi li̱ewnɛ li̱ewnɛ kɛɛl. Jɛn ɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛɛl. Wut mi cual i̱ Gatwec Thuat. Ŋäc yɛn ɛ yɛn nɛy ti kɔn in tekä Gambɛlɛ. Warɛgakni tɔ̱rɔ mëë yäkɛ la̱t yäkɛ rialikä ni gɔaa kakɛ jɛ. Cuɛ käm ɛ ruup. Cuɛ rɔ moc dhɔl nyin tiɛn kä Gambɛlɛ. Kuɛl ɛ go̱r wä dee ciötdɛ derɛ päl. Kɛ ɣöö cä ŋu kulɛ lɛl. Kä latdä ni ɣöö Nuäär a lapɛ kɛl, Nuäär a jäl kɛɛl. Mëë cɛ kɛ naŋ kɛ 1 year in tämɛ Gatwec Thuat la biɛtdɛ di biɛtdɛ cɛ dee mɛ lar na. In tämɛ ja lɛl ŋu kɛ kɛn cɛ kɛ tɔ̱ɔ̱n wee dueer kä Gambɛlɛ. Ɛ mi ji̱ ram mi te kä Gambɛlɛ mi kui̱ yɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl mɛ cä ruac kɛ jɛ pälɛ lo̱o̱ni ɣöö bi na rɛ expose. Ci na dee lɔ ben wee mi nyiecni na kä te na kɛ gua̱n tɛɛr. Cäŋ ëë mëë cɛ tuɔɔk ɛn duŋ köpɛ. Mëë ci Nuääri jɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Kä Lɔw ɛŋa kukɛ sɛɛp ɛn tämɛ. Ciɛ kuek ti nyin tiit. Ɛ kɛn ɛ cuɔr rɔ yuɔth thi̱n. Ca ji̱ köpɛ diaal yakɛ sɛɛp. Cu Gaaguaŋ liŋ ni ɛ kɛɛl. Cu Gaaguaŋ rɔ nyuɔth ni yuɔth thi̱n. Ca bi nyɔk li̱eŋ ni ro̱l cieny ja̱a̱n ni rɛy Gaajaak. Ci Gaajaak diaal rɔ̱diɛn nyɔn ni yuɔth thi̱n. Ɛ wä gaat Nuäär ɛ kɛl. Wec Lɔɔkä mi däkɛ. Banɛ rɔ man ni thi̱n. Ciɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔ. Ciɛ nɛ go̱r kɔnɛ. Ciɛ kui̱ ti nyin ti̱i̱t kuɔ Lɔw diaal wä käpɛ kɛn. Mäni wä bi Lɔw bikɛ breathe ɛ walɛ kɛ cieŋ kui̱ ti nyin ti̱i̱t. Ci tɔ̱ Nuääri diaal. Ci ni go̱r kɔnɛ. Jɛn ɛ luɔt ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Cieŋ kɛ luk ɛ ram mi tɛth lɔcdɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö ŋän cäŋ ɣa̱c ɛ ɣöö rɛy tëëkädɛ ca liŋ ɛ Nuäär. Thilɛ wee mi dee Nuäär mi la tɛth lɔaac ɛ ni Kuoth kärɔaadɛ. Ku mëë cä lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl ɛ jɛn ɛ ɛk kɛ cieŋ kui̱. Ɛ ba Lɔw diaal ba käp kɛ tet kɛl. Amäni mɔ ca köp ɛ luɔc thi̱n ɔ. Ciɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛnɔ. Ba cuɔ dui̱r ɛ wur mi yual Gatwec Thuɔ̱t. Ciɛ document ɛ dee kuɔn duɔ̱ɔ̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ciɛ yɛn ɛ diaal ti mi ci raan ɛ duel gɔ̱rä ɛn document ɛ jɛn la very important. Ci Gatwec Thuɔ̱t jɛ rɔ yuɔth thi̱n jakä cɛ yɛ wä tɔ̱ wä Gambɛlɛ. Kɛ ŋäcni wä dɔ̱ŋ tɛm ba wä cam thi̱n ŋäc nhiam. Mi kula gɔɔydɛ nɔmɔ. Mi kula gɔɔydɛ. Pä ɣän duŋ Nuäär ɛ kɛl. Duŋ mi thil i̱ ruac ɛ pan ɛ ci tuɔɔk ca nɛ kɔn wun ɛ pan. Ɛ wäl nyääk. Ɛ jɛn ɛ dee lan i̱ pan mäni ɛ walɛ ku la ɣöö duŋ Nuäär ɛ kɛl ɛmɛ. Bä luɔc thi̱n Nuäär ɛ kɛl ɛ organization mi gɔaa. Mi cual i̱ ɣöö ciɛ organization ni la duŋ mi̱eth ɛ organization kä ɣöö bɛ Nuäär bɛ dhɔn Nuäär ɛ bɛ nyɔk kɛ organize. Bi Nuäär ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö future ɛ leŋ ŋu. Bi Nuäär ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ti rɛy buli walɛ ɛ ɣöö ti rɛy leni walɛ cɛ lon i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ciɛ ji̱ raan kɛl kä Gaa-jaak. Mi ji̱n ram mi te ni rɛy leni yɛn ɛ ram mi te nyuurɛ kä Gambɛl ni rɛy Gaa-jaak wanɛ mɛ. Kɛ yɛn lapɛ kɛl. A jɛ Nuäär ɛ kɛl thil Nuäär mi dɔ̱diɛn. A jɛn ɛ luɔtdä nɔmɔ ɣɛɛr. Mi ji̱ ram mi te ni rɛy ɣa̱a̱kni kä Bentiu. Yɛn ram ɛ näk kɛ pan kä Wun Buut. A jɛn yɛ Nuäär ɛ kɛl ɔ. Thil ɔ Nuäär da̱ŋ rɛw ga̱r. Thil Nuäär diɔ̱k. Thil Nuäär ŋuan. A jɛn Nuäär ɛ kɛl ɔ. Ɣän ruac nan bä lat ɛ wek kɛ wä nhiam. Wut ɛ cia cuet ɛ liŋ pan. Ɛ ci cuet ɛ media thieŋ. Ɛ cual i̱ Ga̱a̱c Dol. Ɛ jɛn ram ëë cä ka̱m warɛgakni nyi Nuäär ɛ kɛl kä ca ka̱m warɛgakni nyi Nuäär ɛ kɛl kä Sudan. Jɛn ëë ci wä päl kɔn kä ruac ɛ pan. Wut cual i̱ Gatwec Thuat. Ɛ jɛn ram mi tekɛ warɛgakni diaal nyi Nuäär ɛ kɛl kä Gambɛlɛ. Bi neen lo̱o̱ni ɣöö banɛ rɔ lɛ bɛ expose. Kä te na ko̱rä ni. But now Gatwec Thuat ba warɛgak Nuäär ɛ kɛl. Ba naŋ kɛ jɛ. Kuɛ cä yio̱o̱k kɛ yuɔr piny cikɛ yio̱o̱k kɛ. La nɛn kɛn te mi kuany nyinkiɛn puɔ̱k kä social media. Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl baŋ kɛ thurä ni. Ci jɛn ɛ luɔt ɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Ca warɛgak ni wä cuɔt piny kuan a la ŋua̱ŋ kɛ kɛn kɛ ko̱ la liɛŋä jɛ i̱ wa tɛk ti la cä kɛ block kä nyin kä diaal ni. Ku ram mi lät mi cär yɛn nɔmɔ. Ɣän Gatluak cä dee go̱r ɣöö bi nɛy tekɛ association wanɛ. No. Mëë cä ŋa̱c kɛ nɛy ti la̱t kɛ ni ce̱tkɛ tɔ̱ yɛn rɔɔdɛ guɔ wec kä kɛ. Ciɛn tämɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te te ro̱l buny. Bia ŋa̱c ɣöö document ni nyi Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ka kɛ wur cual i̱ Gatwec Thuat. Kɛnɛ dhɔl ya jäl kɛ yɛ kɛɛl ni. Dhol mi yual i̱ Jal, dhol mi yual i̱ Thibit, dhol mi yual i̱ ŋu, cɛ nyin cuk la jɔɔdɛ. Cä wee, ɣän cä go̱r kɛ bä, ci, ko ci jɛn ɛ luɔtdä ni. A wee bi, ko go̱r ni wee, i̱ bikɛ yuɔk ɛ social media, Gatluak tɛnɛ, Gatluak tɛnɛ, ɛŋu yɛ lɛl ɛ gaar. Kä latdä ni ɣöö Nuäär a jäl kɛɛl. Latdä ni ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär a jäl kɛɛl. Ma di warɛgakni kɛ diaal ku lo̱ pur kɛ rɔɔdu kɛɛl ɔ. Kuɛ la ŋu? Ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ. Mi ji̱ ram pay ben, min tuɔɔk ruac nan, cä jɛ tuɔɔk kɛ kui̱ Nuäär ɛ kɛl. Ɛ ɣöö wut cual Wäl Nyääk, nɛy diaal ëë ca liŋ ca näk pan, kä ya ɣɔ̱kiɛn pɛy. Kɛ ciɛ man Wäl Nyääk. Ji̱ dhɔaar cual Muɔ̱t Tɔt. Tha̱a̱ŋkiɛn ko̱o̱n dhɔran la kɛ kɔn tini. Guɛc jɛ kualɛ kui̱ ɣöö mi tɛk ra kɛn diaal kɛ ji̱ Wurur thaban. Ɛn ɣöö majority kɛ ji̱ payam mi cual Muɔ̱t Tɔt. Te mɛ kuɛl te payam ni ti kɔ̱kiɛn ŋuan. But ɛn ɣöö mi wi̱i̱ ɣöö cieŋä ɛ downtown ɛmɛ ya thuk pan. Ciɛ man Wäl Nyääk. Bi Kuoth wec Nuäärä, bɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛ gaatkiɛn. Kä ŋa̱cni jɛ ɣöö mɛ thuk Nuäärä. Ani ni nɔ tekä Jubɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti tɔ̱, te ba nɛy kɔn bɛ näk pan, ɛ plan mi ca la̱tni kä Jubɛ, ɛ ɣöö bakɛ moc mäc, ba ca kɔn yua̱n mac, kɛ ɣöö bi dee, bɛ kulɛ bi wä, bɛ dee nan tekä Akobo, bɛ kulɛ bi yua̱n mac, kɛ ɣöö ci gar la White Army, cikɛ bi la, ca rɔ̱diɛn bi lɛ mat ko̱o̱r. Ɛ plan mi ya rial ɛ ɣän ni kä Jubɛ, ni kä Bilpam. La wä Nuäär bɛ ben raar rɛy di kä nɛmɛ. Nuäär ɛ kɛl.